Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala ghoeq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, taqnoeq shaq da-or laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 19-anr nae 25-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Irsaqleqlav guirmaf-euq maeqhu paw jawr-eu Miqyaer-euq ghaqkhaer khoerghaq narkhan paw jiv ghof le-euq mae. Mqdur khawrzeur khoerzeur khawf, narkhan paw jiv khof le-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq yawkaq-anr jawr-ir-euq mae. Mqdur khoer Irjirtuv tsawrhaq jawrgar yanrtsuini bipyeuf-ir-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yawshaef byanaeq-eu mae. Khoermirnae, guirguirmaf khoer nyiq maf uqcif mirlan ni tiq maf tirmaf dawqpae maqir pae nyani jawr-euq mae. Iqmalavshav khoertav Morseq aqlaf cawqja ngae, Sanqpaq Miqyaer nanrma dovkhaeq paw nae jaqlaer laerma bibaw ghae lef-awr, iqmalavshav ircuf bibaw khof ghae-euq mae. Jaqlaer khoerbanq uqcif mirlan-aer baw-euq mirnae, ircuf nyiq pav-aer pav-ir-awr, iqmalavshav guicor ni pyeuf-ir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, karpyawr lof-aer nyiq paw pav luf, ircuf danqgor taq-euq ghanrcae guicor ni ghae-eu mirtsaq-anr nawq-awr, iqmalavshav tsaevdov-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq deuq khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maeqnan caw tae-awr, manq lavlawq deuq hawr-eu manq lavlawq tae-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq maeqnan caw caw-aer, iqmalavshav lafkhoer ir ur ghae-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, uqbya maqbya shawrlar minav-aer, mqdur khawrzeur hawr-eu miqdzaq khawrzeur jav gar nae Irjirtuv guirmaf jawrgar hawka ghae-awr, lavbanq lavbav naeq-awr bishaq-euq mae. Aqyawfmaf-euq manq lavlawq arbeuv suf-ir-awr, maqtae ganr nyani bipyeuf-ir-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq paw jawr-awr, aqdui-anr guirdeuv luf-eu nga. Aqduimaf heugar nae dov-ir kar-eu laer, Irjirtuv tsawrhaq deuq aer-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirnan khof zaq yawnyir deuq aqceuq nargawr-anr nargar yamqceuq-or ghae-eu gharduq pyur zalarni, nganyaf dzerzaq yir yawf-aer hu-aer tiq hmq janr-euq ma. Yawbae-aq, ngar paeqzaq-euq nymr narkhan paw janr-eu laer laeqhmq-eu ma. Aerkhawf, uqyaer yaerle paq-aer ghae-eu mirnae, yamqceuq-or hawlar-eu gharduq, kurtaq-euq tsawrhaq 100 ghaq dzaeqni-anr jawrduq lavpar taq-euq garkawv par tsafgaq naeq-eu ma. Cawqdeuq hawr-eu nymrkhanqzaq deuq uiqler-awr, laeqhmq taq-eu dzardeuq mrmyawq keuka deuq hawmuiq ni janr-euq aryaer ghawqmya jeq, heudeuq-anr irkanr-anr nae uqduq tanqnymr dawqpae jav-eu nymr nymrma-anr yurghae-eu kafgha luf ngae, ngaqbur Rorshir aqyawf-euq aqda-anr byartawf-awr, aqbur aqli oeqpaq oeqma deuq-euq dzanzar taqnoeq shaq da-or, ngamaf nawq-anr mrcaw naeq ma laer aer-eu mae. Dawq khoerdawq-anr yagaq-eu khavbaev pyarlar-eu gar dur mir-a. Ngamaf taef-aer maqngeur law hawr nga laer bisiq laf-eu mirnae ghaq anrlar mir-a. Ngar heugar jawr ma de. Nawmaf maqmr byan-eu dawqtawvluf ngar mrbyan naeq ma. Nawmaf gharduq myavnuiv ardzaeq nyiq nuiv hawr-eu aqlaf nyiq laf heugar jawrluf ma de laer aer-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aqcawq-euq zaqkhav yageuf luf-eu gar nae caevdov ghae ngaejawr, paqlawr sanqpaq manqlav lawq dzeq-eu smq pin hawr-eu manq dzeq-eu smq pin deuq-anr pyaeqghae-awr bi caw tae ir-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav guirmaf-euq maeqhu paw jawr-eu Miqyaer-euq ghaqkhaer khoer hawr-eu mqdmr khawrzeur narkhan paw jiv ghofle-awr, aqyawfmaf-euq maeqnan jawrle-euq mae. Khoerlof-aer jan-awr, uqcif mirlan-aer aqyawfmaf-anr Miqyaer nae daeqkaq taq-euq mae. Yawqnan yawq iqmalavshav yawner-anr nyiq pav bi pav ir-awr, aqyawfmaf maqnoeq shaq ni bi caevdov-euq mae. Miqyaer aqdui-anr aer-eu, mqdmr khawrzeur khoerzeur khawf, narkhan paw jiv khofle-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Irjirtuv tsawrhaq yawkaq-anr jawr ir-euq mae. Khoerlof-aer janr-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq uqcif mirlan-aer Miqyaer daeqkaq-awr hawpir naeq-euq mae. Yawqnan yawq iqmalavshav yawner-anr aqyawf nyiq pav bi pav ir-awr, aqyawfmaf tiqjeq-iq maqghae ni caevdov nya-euq mae. Miqyaer aqdui-anr aer-eu, taqnoeq shaq. Miqyaer aqdui jawr paw pyawq nar, aqsurghaq aqdui-anr caelar peuq nmr. Lavsav yawnaf-anr hawpir-eu Miqyaer-euq aqlaf, ngaq-euq gardzaq yawnyir-anr nyaeftaeq nya taef-a. Boeqboeq luvluv-anr sheuqghae-eu yawf-euq aqlaf, ngar khanqkhar lanr-eu jeq-anr mrbyan nya taef-a. Aqdui-euq gar-aq, yanr-eu gharduq mae. Miqyaer-euq gar-aq, bosav-euq gharduq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq shawr-eu ghaq.